Mo bhreithlá a bhí ann. Bhí mé ar mhuin na muice. Dhúisigh mé go luath. Agus léim mé le bís as mo leaba. Chuir mé fallaing seomra orm. Agus rith mé síos an staighre. Chuaigh mé isteach sa chistin. Agus chonaic mé clúdach litreach ar an mbord. D'oscail mé é agus, creid é nó ná creid, bhí 2 ticéad don chluiche Arsenal agus Liverpool. D'fhág mé féin agus mo dhaid mo theach ag a 3 a chlog. Nuair a shroicheamar an staid bhí slua ollmhór romhainn. Bhí an áit plódaithe ach bhí an t-ádh linn suíochán a fháil le chéile agus taobh thiar den chúl. Thosaigh an cluiche ar a 7 a chlog. Chonaic mé mo laoch, Robin Van Persie. Ag leath ama bhí an cluiche ar comhscór ach bhí Arsenal níos fearr ná Liverpool. Sa dara leath scóráil Van Persie 2 chúl agus ag deireadh bhuaigh Arsenal. Ar an slí abhaile bhí mé agus mo dhaid ag caint faoi an cluiche. Agus bhí an síniúchán a fuair mé ó Van Persie.